ЧӀужугӀаданалъул бихьинчияс цӀунизе кколаха, 10 гӀанасеб хӀакъ буго. Цинги нилъеца гьеб сагӀат цо къокъ гурабсила, иншааллагь. ТӀоцебесеб бугоха, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго, дунъя матагь бугила, къайи бугила, гьеб матагьалъул бищун лъикӀаб, бищун пайда бугеб жо бугила чӀужугӀадан. Цинги гьанже гьеб тӀоцебесеб гьелъул хӀакъ буго цӀунизе кколеб, тӀоцебесеб нилъеца рицина чӀужугӀаданалъ росасул цӀунизе кколеб хӀакъал. Гьеб буго жинца жиндирго нафсалдасаги чӀужугӀаданалъ росасул нафс цебе гьабизе ккола. Жиндирго нафсалдаса цин кванаж гьабурумалъа жинцаго якъа цолобин ватӀиш буха. Гьабураб квен цин росасе кьезе ккола, рос цеве гьавизе ккола. Цинги цогидал гӀагарлъиялдасаги. Эбелалъул дой инчӀогун, яги инсул дой инчӀогун сразу рос цеве гьавизе ккола. Гьелдаго релълъун цогидал ишазулъги, именно квенал хурхун гуроха, цоги-цоги ишазулъги. Кинабниги хӀалалъ росас ахӀараб мехалъ ячӀине хӀадур рукӀине ккола гьой. Росас ахӀараб мехалъ гьеб ахӀул жаваб гьабичӀунани, гьей чӀужу йорчӀизегила Аллагьасул ццин бахъиналда, малаикзабазул нагӀанаги букӀине бугилалъе. Аллагьас цӀуне. Гьанже лъабабилеб буго, гъолъ кӀал кквезе бегьуларо фаризаяб кӀал хутӀун, росасул изну букӀун гурого. Ражаб, цинги ШагӀбан, нилъеца суннатал кӀалалха, кквезе бегьуларо гъосул изну гьечӀого. Гьединго гъосул рокъоса къватӀибе кьезе бегьуларо чӀужугӀаданалъ гъосул изну гьечӀого, цинги квен хутӀунха, квеналъул. ПасалъичӀеб тӀагӀам кьезе бегьулила, росасул изну гьечӀого, хутӀараб жо гъосул изну букӀун кколила. Гьедин гьеб тӀагӀам кьеялъулги кутакалда хирияб иш буго гьеб, гьелъул хӀакъалъулъги аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьединго росасул рокъоса къватӀи яхъунгутӀи буго, цинги махӀрамив гьечӀогоха, гъосул изну гьечӀого. Гъосул изну букӀине ккола. Анлъабилеб буго, росас гъолъие кьол бугеб жоялда разилъун рукӀин ккола гъой. Гъос шаргӀалда рекъон кьол бугегӀан заманалъ гъолда разилъун рукӀин ккола гъой, цинги гъов балагьалда ккезе гьавичӀогун, гуро, мун цинги Москвалда хӀалтӀизе, гьаниб хӀалтӀиги жибго тун, 20 000 гъурущ щолеб. Мун а Москвалда 50 000 гъурущ бачӀине. Гьагъадинан цинги гъов къватӀиве гӀан витӀун, цинги гъосие пасалъи, гъосие гӀасилъи ккезе рес бугеб бакӀалда гъов тӀамизе чӀужугӀаданалъ бегьуларо. ЧӀужугӀаданалъ цебе салафу салихӀунал заманалда чӀужугӀаданалъ абулаанила рос къватӀивинагун, «Ийяка ва касбал хӀарамила», мун цӀунайилаха, ворайилаха дуца хӀарамаб жо, хӀарамаб жоялдалъун дуца магӀишат гьабизе гурин абун, чӀужугӀаданалъ гъов кантӀизавулаанила. Жакъа цо дагьаб батӀияб буго, диналъул яцалги вацалги, цинги лишь бы нилъее къваригӀуна рокъоб бачӀунеб жо, киса бачӀунаниги, кинаб куцалъ бачӀунаниги, гъодин букӀине бегьулеб жоха. Цинги гъолъ абуларо гъодинан, дуца цӀуне гьабила хӀарамаб куцалъ магӀишат гьабиялдаса, щайгурелъул жинда кӀоларила сабру гьабизе жужахӀалъ рухӀулеб мехалъ. Дуца бачӀараб хӀарамаб жоги кванан, метер къиямасеб къоялъ жужахӀалъ рухӀулеб мехалъ, жинда кӀоларила сабру гьабизин абулаан гъолъ. Гъов кантӀизавулаан къватӀив унищинахъе. Гьединго досул гӀайибал, цинги гъосасан бихьараб цо щиб бугониги, гъов жоги бахчизе ккола, эбелалдасго ун бицун, цинги гӀагарлъиялдасго ун, гьудул-гьалмагъзабазда бицин бегьуларо. Микьабилеб буго, цинги жиндирго гьудулалде, цинги гъосул хӀакъалъулъ, цинги гъосул рукӀа-рахъиналъул хӀакъалъулъ бицин бегьулароха. Гьаб основной гьанже ахирисеб буго, анцӀабилеб буго гьаб, гъой йикӀине ккола жинде лъималазе гурхӀарай, лъималазе гурхӀел бугей. Цинги аварагас хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндайила бищун гӀемераллъун рихьанила, ай бищун бихьиназулги руччабазулги хал гьабураб мехалъ, жужахӀалда жанир гьезул бищун гӀемераллъун рихьанила руччаби жужахӀалда. Цинги щайин гьеб гьедин бугин абун гьикъараб мехалъ, гъоб батун буго: «يكثرن اللعن ويكفرن العشيرة». Гъоз гӀемераб нагӀана кьолеб бугила руччабаца лъималазе. Нилъеда лъалаха, нилъелъги цо-цо диналъул яцаз улбуз лъачӀун абун ун ццин бахъараб мехалъ, я Аллагь, нагӀана батагила, цинги гӀажал бугила дуе, хов бугила дуе, жужахӀалъул цӀадав ккагин абун. Гьеб жо кутакалда нилъ кантӀизе ккараб жо буго, гьеб бегьулеб гьечӀо. Гьеб жо сабаблъун жужахӀалде ине рес бугила. Цинги «ويكفرن العشيرة», гъоз цоги жужахӀалда рукӀиналъе сабаблъун бугила, гъоз жиндие росас гьабураб лъикӀлъи бихьулеб гьечӀила. 10 лъикӀлъи гьабураб мехалъ цо квешаб жо гъосухъ кканани, гьаб квешаб жоги гӀочӀода чӀван, гъолъ абулила, духъ гьадин-гьадин ккана, дуца гьадин гьабунин абунха. Гьеб жо цеги цӀунизе ккола. Гьеб буго, диналъул яцал, руччабаца цӀунизе кколеб бихьиназул хӀакъ.